Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu önceki videomda zaten gösterdiğim dolabı açacağım. Hadi açmaya başlayalım. Ay. Tüy de git. Açtım sayılır. Açtım. Ama kutunun ağzını açamıyorum. Neden? Çünkü burada da bant varmış. Acele etmem gerekiyor. Doğum gününe gideceğiz. Of. Açamadım arkadaşlar. Açtım. O araya da bant var ya. Çek gitsin. Kopmuyor da. Böyle yapsam yetiyormuş. Oy. Ödüm patladı. Evet arkadaşlar, açtım. Anne video çekiyorum. Hemen koy oraya. Evet. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Bayıldım. Size tanıtacağım düzgünce. Önce iyice bir tanıyalım. Şöyle arkadaşlar. Burada da anne zırt pırt girme ya. Burada da çekmecesi var. Bakın şöyle. Buraya ben daha sonra ekleyeceğim bir şeyler. Burada buzdolabısı var. Buzdolabının kapağı var. Üstünde de gene bir dolabı var. Şurayı da açalım. Ay. Açtım. Her şey bantlamışlar ya. Telefonun üstüne düştü. Ben öbür kutuyu tanıtacağım size. Daha kutunun içinden çıkarmadım. Ay. Düştü arkadaşlar. Bir dakika. Ay. Aldım. Şöyle küçük bir tane buzu var. Bir tane değil, iki taneymiş. Şöyle bir tane daha buzu var. Ve bardağı var. Bu pilli arkadaşlar galiba. Arkasında pil falan var. Onları da başka bir videoda görürsünüz zaten. Şöyle. Bu kutu mu? Arkası kutu galiba arkadaşlar. Yok ya, bunu açamıyoruz. Bu kutu değilmiş. Kutu sandım arkadaşlar. Bunu böyle koyalım. Buzlarını yanına koyalım. Tamam. Evet, bu kısım tamam. Göstereceğim sonra hepsini bütün halinde. Şöyle bir kapağı var. Açtıkça heyecanlanıyorum arkadaşlar. Şöyle kapağı var. Buraya da şeyler falan koyuluyor. Burada fırını var. İşte burada da bir şeyler yapılıyor. Burada da çekmecesi var diğerinde olduğu gibi. Şimdi bunu açalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar her yeri bantlamışlar. Sanki içinde
Devlet sırrı var. Ama ses çıkarıyor be. Şunu açalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şöyle küçük bir tane tavası var. Çok tatlı. Şunu koyalım. Şöyle tenceresi var. Burada kapağı var. Böyle. İşte var da var arkadaşlar. Ay gene düşürdüm. Her neyse. Ve şeyi var. Şöyle. Spatula mı? Ne? Burada da kepçesi var. Bir de bunları asmak için bir yer yok ki. Diğerinde de yok. Her neyse. Evet arkadaşlar bir dakika şöyle düzgünce koyalım. Ay. Arkadaşlar bu sakarlığım üstünde. Üstünde diyorum ben. Şöyle koyalım. Telefon kaymış. Evet şöyle göstereyim. Bunu ben daha sonra stickerlar yapıştıracağım. Öyle de video çekerim herhalde. Ay. Allah'ım yarabbim ya. Nasıl bir şeydir? İşte gördünüz arkadaşlar siz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, like atmayı. Gerçi aynı şey geliyor ama unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Ne olursunuz kanalıma abone olun. Çok zor durumdayım. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.